možemo krenuti. Pozdrav ljudi, evo nas u 9. epizodi Metro Exodusa. Znači u prošloj epizodi smo obilazili neke kampove koje smo raščistili. Znači bili smo na jednom brodu, bili smo na tornju, bili smo u nekakvoj bazi koja je, bila je puna zombija i čak su me dočekali u zasjedi. Ne samo zombiji, već i ti banditi koji su tamo bili. Su se valjda skrivali negdje ili ne znam gdje su bili. Uglavnom nije ih bilo odmah. Samo da ne zapnem s kombijem. Uglavnom da, nije bilo odmah. Poslije su se pojavili i zagorčili mi malo život. Ali evo ga, sada nastavljamo dalje. Bili smo čak i u jednom kampu gdje se vođa bandita sam ubio. Ne znam zašto, ali eto tako je odlučio. Iz nekog nama neznanog razloga. Morao sam izaći jer mi se slika nekako čudno pomaknula. Pa onda ne vidim dobro cestu. Ok, pićimo dalje. Znači, pratimo onaj marker i da vidimo šta nas tamo čeka. Džiha. Me zanima koliko toga još tu moramo riješiti da bi... O ne, ovo je bila zasjeda, to gadna zasjeda, mislim da ćemo ih morati riješiti, ajmo ih riješiti, s kojim se ono healam. No, daj se healaj, ne znam zašto se zamračilo. Evo ga, jedan pao. Ima jedan. Oh shit, ima i zombije. Bježimo dalje. Bolje da bježim dalje. Kako su znali gdje ću biti, to je fascinantno. Ko bi rekao, a? Baš su me iznenadili. Opa. Čovječe, propucali smo iz tako. Kriminalci. Ajde da vidimo kud sad. Još malo. Još malo, još malo. Znači idemo ovim putem. Ovim putem, dobro. Znači ovim putem pićemo još ravno. Ćemo vidjeti šta nas čeka tamo dalje. Ok, ovdje su zombiji opet. Da zgazim bar jednog. Bar jednog da zgazim. Da mi ne naudi. Znači ovdje negdje sam da ću prije izaći iz auta. Čisto da
Okej, ovo nije dobro. Ovo nije bila dobra ideja. Nije dobra ideja, bježimo dalje. Previše zombija. Evo, pucaju po meni. Evo, nešto je leti tu ovi zmajevi. Što se tu dešava? Sad zbago ili? Evo, ne znam šta se dešava. Znači, ja koda da sam na vodi, ja nisam na vodi. Ljudi moji, šta se dešava tu? Da sam se htio tu zaglaviti, ne bi se zaglavio vjerojatno. Ajmo quick load. Nadam se da mi se savealo tu. Ajde, hold. Je, savealo mi se kod ovih manijaka. Ajde, dođi. Dođi. Malo ja protiv vas. Jednostavno sam sad metaka izgubio dosta. To je možda mana. Ajde vidimo, možda ima tu nešto za pokupiti usput. A ima sigurno. Sad ćemo vidjeti šta se tu krije. Nije bez razloga. Nije bez razloga tu bilo toliko zombija. Evo i ovdje kod da ima još nekoga. Ček, saveala mi se lokacija ili mi se čini? O-o. Ok, sad vidim šta je. Da ih ima malo previše. Prvo ćemo malo trčat. Maknut se odavdje. Auto ćemo ostaviti tu. Pa ćemo vidjeti. No, valjda nema tu još dalje zombi. Ili možda i ne. Neko me zove. Neko me zove. Gdje je? Aha, evo ga. Vidi Rocky došao s kvadom. Kako? Tražimo vodu. Tražimo vodu, prijatelju moj. Tome je stvar. Znači on je stvarno naš put sa druge strane. Ajmo vidjeti.
Yul says lots of people used to live in these caves. There was basically a real town. But then the geysers opened up and they all had to flee. Ojoj. Let's go! To nije dobro. To on misli da skače. The bridges are burnt now. A, dobro da sam skrenuo tu. Let's climb a bit higher to get a better look around. Ajde. The cave isn't going anywhere. Kako su to zvijeri sve tu. Pojma. Šta kud sad? Ćemo se tu provlačiti, vjerojatno. Wow! Šta je That's to some puklo? noise! A on je već upalio svjetlo. Ja mislim da imam čak night vision tu negdje. What's that? Huh? Ah, shaitan! Šišmiši. Stupid bats! Yeah. This place is totaled. When setting out, I kind of had hopes of finding something about my people, if not my relatives. But now I find out. And it hurts. Evo, kud ćemo sad, jel ti znaš di mi idemo, ali nemaš pojma. Steady. Nemam pojma di mi idemo. Aha! Bitno Right at da the idemo. entrance. Get ready, Artyom. Charge the torch, check the filters and other gear. Aha, ajde, sve ćemo. I have this Charge feeling, it. a vaguely unnerving one. Well, Tako. to hell with the feelings. Here, let me give you a boost. Aha, idemo gore. Ajmo, prijatelji. Opa, malo se urušilo. Ali idemo dalje. Ćemo tako. Can't see a damn thing. Kako ne? Ja evo vidim sve. Još se koliko gas masku nisam koristio. Već jako dugo. Moram priznat. Kako da čujem nekoga tu. Šta je se tu čuo? Znači tu je neko 100%, ajde prvo maknu. A ja ću staviti jer bolje vidim s tim. Samo što ne znam da li on mene vidi. A sevalo mi je tu. Znači moglo bi se tu svašta izdešavati sad. Da je još čovjek tu, znači neko će me zaskočiti sigurno. Koji njih ubio, to jest njega.
O, jo. Bome ih je puno. Evo, filter moram mijeniti. Palet. Dakle, s kojim se ono puni. To struju moram napuniti. Tako. Sad možemo dalje. Vjerojatno puno. Šta čekamo? Što on prema bacač? Više neka ne vidim ništa. Doslovno ništa ne vidim. Ovi gore. Ovako. Koliko ih je? Prejedro. Baš ih je puno. Čekaj, jel ima neko bar metke ili nešto? Proći dalje. Ima da je nekakvi prolaz. Do kuda? Nemo pojma. Da se pomalo šulat. Ne znam šta mi to pišti stavno. Ovo neko radi dole. Let's try to do it quietly, without the unnecessary bloodshed. The slaves are innocent. Look, water! See that car? I'll move there and hide behind it. The gate is controlled from that tower. When you open it, I'll rush the car through and you leap atop the tank. Čekaj da maknemo ovo, vidim da je tu posvjetljeno dosta. Oilman. Čuj kud se penje, frajer. Ovo su baš... Ovo su nekakvi radnici. Čekaj, gdje je sad onaj otišao, nije mi jasno. Fakat mi nije jasno. Da mi je ovaj moj otišao, kamo li ovaj drugi. Ovo bi malo biti. Čekaj. Jel mi treba mast? Ovo izgleda ko zombi, ali majke.
Ajde vidimo, hoće nas ovaj vidjeti ili neće. Sada mi neće djukele pustiti. Ok, ja sam si bacio jedan health. Čisto da ne krvarim. Ovo se dole predao. Znači ja bi trebao isto s ovim valjda otići gore. Ko je ovo gore? Ok, ovoga smo maknuli. Ovo valjda nema nekoga. Bar ih ja ne vidim. Znači ko da je samo ovaj jedan radnik dole. Kako se čini tako. Neki simpać ovo. Sad vidite. Da li ja mogu kako gore? Nadam se da nisam umro. Nisam, okej. Zanima me kud mogu otići negdje dalje, šta? Znači ima put tamo. Ima ovaj put od kud sam ja došao. I kako dalje van? Sad ćemo vidjeti. Ništa, idem probat gore šta ću, nemam šta drugo. Evo da odem probat. Tako. Ne znam za šta je ovo sidro. Mogu ja to povoditi ili? Ne. Aha, evo ovdje imamo ljestvo za gore. Što idemo ljestvama gore? Idemo pomalo. Da vidimo gdje smo sad. Sad smo na površini. Sad ćemo vidjeti. Da li će neko proći ili neće. Koliko moje zračice. Pa me vidi ko. Evo. Dođi pesanje. Dođi pesanje. Sad ćemo njih.
koriste roke. Koliko on healtha ima? Ovo su zarobljenici tu. Ima koga gore. Evo ga. I tamo ima nekoga. Tako da mi ne svijetlo bez veze. Ne znam koliko ima metaka. Opa, novi dodatak za oružje, to mi se sviđa. Ne znam koga oni vide. Vjerojatno ovog mojeg prijatelja. Jesmo, ha? Možeš, prijatelju. Može, prijatelju, idemo. Čekaj da ja skupim još malo dijelova. Čekaj, aha, ovo vozimo van. Ali baš. Ajde vidimo šta tu ima. Ćemo i njih pustit. Da nisu neki vidjeli. Evo ga. Okej, ali ja moram još vidjeti di se šta to otvara. Ajde vidimo di se to otvara, vjerojatno negdje na nekom vrhu. Ajmo vidjeti. Kud ovo vodi? Šta je tu? Tu cugaju. To jest cugale su, sad više ne cugaju. To je nekakav most. Evo ga, tu je poluga. On kreće sa kamionom. Isuse Bože. Čemu tolika žurba? Ovo nema smisla baš. Dobro, uspjeli smo, ajde. Izvukli smo tanker s vodom. To nam je bio zadatak. Što se sad dešava? Šta je zaslo? Što se desilo? O ne. Napucavanje. Ovo je neka zasjeda bila ili šta? Ovo se me prije probuditi. Koliko se gađa?
Okej. Kojim se ono bacaju bombe? No, ne volim ovo. Strojnica mi. Jel imamo di? Da pokupim mamo ili nema? Ne vidim di su. Opa, zdrmo ga je. Ima još. Ček, još sam nekog vidio. Ček, još sam nekog vidio. Ima ih još tamo. Jel to? Ha, sad svi jesu. Cure nam voda sad. Metaka. A, viš vlak je tu spojen. Na cisternu. Gdje smo mi? Pa nismo se ni pomakli. Smo na istom mjestu. How many of them are there? 700, I think. Whoa. Yeah, we lucked out here, and we'd better not overstay our welcome. We won't get far burning twigs. 5 clicks at best. The dogs have fuel. Lots of it. A full tanker carriage on the rails. If we open gate quietly, we can steal it. They shouldn't have many guards now. A gdje je to? Can you guide our men? I can. Let's get to business then. Yermak, Crest, you prepare the Aurora. Finish filling the boiler with water and drain the car's tanks. Artyom, Damir, you get the most important part. Koji? Stealing that tank. Znači sad tamo idemo. Good luck, gentlemen. Ok, uputit ćemo se prema tamo, pa ćemo vidjeti koliko ćemo vremena imati. Idemo se uputiti prema tamo, idemo ove tu malo raščistiti. Ko ima šta za raščistiti uopće? Ima šta ne bi bilo. Super, i bolje da ima. Bravo. Da se ja malo opeljašim, meni metaka treba, meni to uvijek dobro dođe. Tako da nemojte se ništa ljutit. Moram ja to tako malo raščistit. Tako, super. Ok, a di meni vozilo neko? Šta smo rekli? Šta ja mogu voziti? Di je moje vozilo? Jel ja mogu ovo voziti? Kažu za ključ. Prijatelj, moj ključan je ko kuća je ključan. Evo moja kantica tu. Ajmo kantica.
Sunce baš tuče ono da ništa čovjek ne vidi. Znači mi pićemo samo ravno. Ovo ne volim kad se ovo desi. Sad ja moram izaći iz auta i ući ponovo da mi se to ne dešava. Ne mogu to shvatiti. Zašto? Zgazit par dživina. Koliko još do njih treba? Još dosta. Ja ne vidim uopće da idem. Sada me nešto napadne, ja ne bi znao ni di je, ni šta je, ni zašto mu napalo. Čekaj, oni vide tank. Gdje ste? Su oni već tamo? Nema pojma. Bome nema pojma. Ali ćemo ići vidjeti. Aha, evo ih. Čeh nisam ne vidio. Čekate me. Vi ste se popeli kako govori. Evo, ja se popnem on dole. Poli mene zezat. The main gate is guarded by a skeleton crew. You cannot go through gate. Go through the prison cellar where the Munai Bailar keep the slaves. Dobro. A di moram onda? Yes. In any case, the plan is this. Gül and I will try to take their guards down quietly and get in through the gate. If quiet does not work out, we will at least distract them, while you get in through the underground. Može. Let's go. We'll walk with you. Dobro, ja ću reloadat sve. I have a favor to ask. If possible, don't kill the slaves. They're not... They just obey the Munai Bailar. Obey the Baron. They're afraid, that's all. Dobro. Gül is right about the locals. Here, this place. They're just How would I kids, and all have been under brainwashing for ages. So we probably should take pity on them. So, a great? Dobro, ko će to otvoriti? Well, let's do this. Nema li to. All right, I'll raise it and you get through. Tako. Tako može. Come on, this shit. Iso Mika, pa stisao sam se. Ko? Uff, kako me splašilo. A ovdje ima sigurno isto živina, neko. Let's go, dummies. Last blood, Artyom. Please.
No use. Nobody go, nobody fool. We stand here, all day here. You suck. Better go hunt, find some food, make slave, more use that way. You said right, completely. Very right. Faster, fuck! You work or you go after dog! Then I understand. Dog want pity. They don't know what to do. They torture dog and laugh. Little dog can't grow. Get eaten by other dog. Dog never Dobro. Such awful strike. But don't kill me! Don't kill me, please! Znači, neko je tu. That shaitan is there! Ok, baš sam se skoncentrirao sad. Samete, šta je ovo? Čuo. Ovo je ga stjerao. Koji džac. Oni sad spavaju. Sad ćemo vidjeti. Ovdje je mrtvac, šta oni s mrtvacima spavaju? Će probat sve. Znači oni su saznali da sam ja tu. Koliko ih je? Baš ih podosta ima ovdje.
small and have no power to stop him. Oh, holy flame, why you not protect us? Don't kill me! Don't kill me, please! O, čovjek. Životinje riješi da mi ne laju tu. Sad možemo odioći. Ma nećete umriti. Evo, čuvam vas sve. Sve vas čuvam, sve vas pazim. Samo se rješavam ovih s oružjem. I dobro. Sve je to okej. Kud me ovo sad vodi? Da vidimo šta me tu čeka. Vanis. Pogledao. Ovo je baš tvrđava ovdje. Ovo je ubijaju nekoga. Koga gađa se? Aha, njega je ovaj rokno. There is also bad news. Ko je? The gate is locked and we can't take it out. Colonel, sir, the here. We have secured the tank, but encountered a problem with the gate. Ne možemo bane zaći. We're going with plan B then. Act accordingly. See, the cable connects the gate and the top of the tower. Znao sam da ću morat ići na vrh tornja. Ima tu dizalicu, nešto. Surely you're not seriously intending to attack our fortress. I do respect your courage, but simply throwing your lives away, such a waste. Who is in charge between you two? Come up here. We have things to discuss. Just you listen to that bastard talk. A complete about face. Dobro, kuda dođem go? Put the gun down and come up. Otherwise we'll have a pointless bloodbath on our hands. Ne kužim. Gdje bi ja trebao ići gore sad? Ajmo vidjeti. Da li mogu igdje ovdje proći ili ne mogu? Ne, znači vuči me tamo. Ajmo gore da vidim šta se tu dešava. Kad je ovaj umro? Da li mogu tu negdje proći? Baš moram pucati. Ovo puca do prekstra, ovo je neka otporna brava. A vi što su malo glupo napravili, inače ih mogu rasturiti, sad ne mogu, okej. Šta onda? Imamo toga što se popeo gore, ništa. Okej. Ali gdje onda moram ići? To mene zanima, da li ima neki skriveni put, neki tajni put, nešto? Open the gate and let our guests in! I am up on the tower already. I have a plan. Ček, stvarno idem spuštenog oružja gore. Pogledaj ovo, kostur. Come on! We won't even touch you! Unless you really ask for it. Evo ja baš će da će me sad gadno zarobiti. There is no other way. If we don't get out of this desert, we're as good as dead. Good luck, Artyom. The deal goes south, I'll do what I can. Go around them stinkers and just get to the next floor. Now, there's too many of them to count. Ček, oni mene puštaju. You must be one of
this. Look, you go up the ladder. Koji su ovo divljaci isto. Doslovno, gdje god smo stali uvijek neki ludi. Što koliko mi treba, ne znam ni gdje moram ići. Čovječ, ovo je cijeli grad u ovoj tvrđavi. Čim me srti zet. Hey, pretty boy, did you come from afar? Kud sad? You're the one to see the boss? Come on in. Kuda uđem? Don't waste boss time here. Čuj vrat. Zlatno. Ko je ovaj? Šta je ovo? Šta mi hoće uzeti? Šta je ovo? Skidaju sve s mene, šta je ovo? Well, you see, this world is a harsh and chaotic one. I'm just doing my best to introduce a little order into it, without which there is no hope for something better in the future. And with no hope, you can't live. But let us cut to the chase. You definitely did not come here to enjoy the scenery. Normal. No, you have a goal. And that goal is probably far from here. I respect people with their purpose in life. So, I'm ready to provide you with fuel for your journey. Da. Zamjenu za šta? I'm not asking for much in return. Šta traži? Surrender Gil to me. Bring her to me and we all win. I have you, you will have your Onu žensku. Everyone gets to live long and prosper. Now. Fuel herself has come for you. You'll answer for everything. Bravo žensko. Evo ti. Šta je, zatvorio si sigurno ono unutra. Baš je kukavic. Do you think I'm a fool? You didn't want to see it. Now you will all die. Starting with you, you. Kill them! Artyom, get ready. Dobro, ne znam od kud će doći. Bravo. You're weak, and you value the weak. But the world lives by different rules. The strong ones always win. Our strength lies in our unity. Our strength that keeps our flock together. It is through this faith that we protect them, direct them, keep them from interfering in this day. But you are leading our troops astray. This you is something of an icon. This is all that I about you. Lako me. Ko se izmiči. It is an open of problems. Ajme te sposobnost. Luckily, your death will dispel it. Why doesn't he speak anymore? Artyom, I'll go in before that dog runs away. Vidi ima i minigun tu. I'll catch him and open the door for you. Može. Hold on. Gdje je ono?
Ono ide preko. Čekaj, koje je ono bilo za bombe, samo malo uvijek zaboravim to. Aim fire. Weapons inventory. Oj. Ovo nije dobro. Više niko. Fakat nisam imao gdje pobiti. Moram se sjetiti pod kojim ono su mi bombe. Kad se to sjetim, bit će dobro. Ne, fakat se ne mogu sjetiti s kojim sam ono mijenjao za granate. Dom bacim 2 granate, on je gotov. Ovako s mecima je već teže. Kome sad, zar mu je lom? Ne, ovo je loše. Ne mogu se sjetiti. Stvarno se ne mogu sjetiti. Ajmo sad ponovno hints, options, controls, znači keyboard, inventory, gas maska, lighter, medkit, general lighter, night vision, weapon 2, weapon 3, ok, throw secondary je C. Aj. Ne, baš mi fale bombe sad tu. Baš mi bombe fale ovdje. Što bar imam par pravih onih bombe.
Ne. Ne zeznuto što se nam di sakrit, napadaju sa svih strana. Da sam znao da me ovo čeka, možda bi si pripremio oružje, uopće mi nije bilo na kraj pameti. Moram priznati. Ne. Dobro, sad sam skužio taktiku kako da se riješiti. Znači uzeti ono oružje i prvo kad ga sa koktelima prije toga. Ok. Ajmo onda tako je napraviti. Ok. Uf. Dobro, sve ih imaju. Shit. Bravo. Da, ne. Mislio sam da neću uspjeti proći uopće ovo. Što je to bilo? So, this is the plan Gule was talking about. What the hell is going on there? Get out of there! I'll send people to cover your retreat! Će otvoriti ono više. The door's giving. Let's give it a shove, Artyom. Ajmo zajedno. On nju drži. O ne. Pa si ubrzo. O ne. Bravo. Uf, ovo je bilo blizu.
Ali riješili smo se barona, tako da vjerojatno idemo dalje iz ove pustinje i ko zna šta nas poslije čeka. Artyom, your dream led us here, but it won't help my people. This war is mine now, too. Go, Artyom. Follow your dream. Aha, vraćam se nazad tu. You're back, my love. I was so worried. Kako su napravili te scene, fascinantno. Okej. Gdje smo sad? Fanatics on the banks of Volga. Cannibals in the mountain bunker. Slavers on the shores of the dried out sea. How many monsters has the war given rise to? Or perhaps, were they all... Če došlo je ljeto, ili summer, neko mjesto. Sad ćemo saznat. Šta je ovo, izgleda sunčano, izgleda sve lijepo. Znači krenuli smo dalje. We've left those sands long ago, and it still persists. What does Crest even smoke? It's terrible. In any case, I'm better now. I hate to interrupt, guys, but you should come to the mess hall. The table is almost served. Thanks, Stepan. We'll be there in a moment. Shall we go, Artyom? Or shall we stay a little longer? It's so nice. Da. Naspram prvih dijelova Pornovka živina, ovo je puno ljepše. Evo kako Artyom dimi. Ovo vidi oružje naše. My mom died? Of course I didn't. It was because of Dad. He used to be even harsher back then. He used to come home from the barracks and reach for the bottle while taking off his boots. They'd quarrel, and then he'd stop appearing for a time. And while he was away, she'd start drinking too, and crying when she was sober. She'd feel better, would get kind of dreamy when drunk. Ma mislim da ću uskoro izaći iz ove sobe. Mislio sam da će mi nešto bitno reći, ali nema ništa bitno. You know how she used to call me? Just A. She'd hug me and say, one day, A, you and I are going to go to Vladivostok, the city I was born in. And from there to a village on the ocean shore. Ajmo mi dalje, ajmo mi nju. Go, Artyom. I'll rest some more and join you later. Uglavnom ljudi, to je bilo to za ovu epizodu i vidimo se u sljedećoj i pozdrav.